Patih. Aduh, saya kenal. Aduh, sangkan pinjol dané jak liwat terus. Panggilin, Dut. Panggilin dané. Berarti ngambul nih. Ajak tangkil nih. Ya, ini tangkilin cang kalah, bocah punya kesan. Aduh, Déwa Ratu Agung. Cang ngamuk. Lugra, lugra titiang Ratu Gusti Patih. Wiaktiannyané titiang nyuktukin kayun Palungguh Gusti Ratu Gusti Patih. Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Pesuut sing gotong royong. Hah? Lah, penyah awak titiang kuda, tiang ngalih lengis ampun menang. Lah, pancing sebik. Nggih, sampun tiang demen ngajak ini. Nggih. Ampura titiang Gusti, wiaktiannyané tiang wantah nyuktukin kayun Gusti sareng nganten titiang. Yakti-yakti luwih mawibawa Palungguh Gusti. Nénten nyanan dané dados tabeng wijeng giring Kediri Raja Gusti. Mangkin sungsut nggih. Ingsun matur nuwun. Inggih, inggih, nuwun. Titiang, titiang. Titiang sampun jadma, jablen titiang, Gusti. Karena bawa sedina jani. Napi, napi wénten saking tel pawecanan Palungguh Gusti titiang mangda paritatas sauninga, durus-durus ngandika Gusti. Nara tiang. Durus-durus lejarang pawecan. Né bawasang tingkah dadi Patih Agung. Néné, tuh, gitu. Sané sandang pacang ojar dara Gusti. Inggih, wantah sudarmaning sotaning pinaka pangabih linggih tabeng wijeng iriki ring jagat Raja. Endi jagat Kediri Raja. Wiakti wantah Palungguh Gusti pinaka andel-andel niki ring jagat Kediri Gusti Patih. Wah, sira malih. Enten sajawaning Gusti niki ngemit jagat Raja. Panjake subakti sira setata nglarang dharma. Sangkaning kawicaksanan dané pinaka pangabih, pawastu ipertakjane banyak, semoyo bakti ring angganan. Ngawin ning puri. Ya. Titiang, titiang. Kéto masih cai wijil. Nggih. Aduh, lantas gelah dini, lantas dadi tabeng wijang. Dadi kiwa tengen Ida Sang Nata sing itu. Nggih. Sakéwala tur dua binedone dirina mula puas sing dadi pasangan lawan saya. Wiakti aduh. Jelek kelawan melah nak mula metimpal. Nénten dados lepahasan sané kekalih punika sampun nenten jagat, jagat keni manusami sané kaniruwa pinenta. Cai apang nawang. Inggih, punapi? Ada lantas ya walu naton. Lah, lantasan ongkos setunggal ané madan Diah Ratu Ngali. Raris wénten putrin Danida, nah. Diah Ratna Manggali wénten. Kemudian Ida Sang Nata jeblok sajane tawang ci. Yén monto Ida wikan panjang onyang subakti. Panak liak koné maya mau ke puri, ke puri Kediri. Minawang titiang Ida Dwagung keni penangkep sampun mabanting penyingakan itu. Coba jani gelah suba kerjang tebul terasa ditu di taman. Dewa. Yén indane bisa liak, pasti kau panakne bisa Inggih, yakti kadi wikan Gusti. Iya, sini. Iya. Inggih. Jalan jani kemo mau tulak wali. Yén nawang ya atik-atik baru tani mira. Dot puri lantas jalan gelap ke jalan cai. Nggih, nggih, nggih. Lurus, lurus, cicing. Nggih, nggih. Oh, raris, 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 Gusti. Yang. Dadi jeg seriang-seriang bulung balung lah. Yang masih kena yang itu. Bagi rasa, rasa, rasa. Ini kepala ada punya bingit. Kalau ruang yang Ada ancak saji. Minap. Yén sing pelih ban gelah narka. Tan péndah mirib né di suba di tepining siring kayangan dalem. Yakti Ratu, iki wantah wewidangan ajak kayangan dalem. Jalan jani kemo ka kayangan dalem terus. Ngiring, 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 ngiring. Pang nunas ica rahayu. Pang yatno, yatno nih. Sakéwala, Jil. Nggih. Do. Ya. Do, cai tuna pariyatna. Nggih, nggih, siaga titiang. Siaga cai sing nawang yén. Yén moné suba sah jeng-jeng kulun kalong belas. Yakti Ratu. Ngrasa manah yakti rasang titiang. Terawang, terawang. Jatma napi-napi dia. Ada cara anu kunang-kunang kebiah-kebiah. Penyakit, yin galang binudem. Wih, tapi ya. Ya, ada pedogor mau payah. Ya, udah. Kali mah, wénten kemanahan tuh titiang. Paman Wijil, jago cai nata saya. Duduk, duduk, duduk. Tatasan, tatasan, tuh. Lah, Haji. Lén kok tuh, meranyam saja kayak kunang-kunang. Iya, tuh. Tuh. Musuh, tuh, coba kan aku sih sampai musuh. Musuh, musuh. Musuh apa musuh? Musuh deh, musuh deh, libetin ke dhuwur, gagah betul. Bani, cang beli, bani. Bani. Nah, bani, gagah, Ben. Aduh, aduh. Aduh. Wih. Kéngkén, Dut. Ayo saja, Dut. Hidup, hidup. Hidup, hidup. Oh. Ci bani. Ci bani, tak Beli, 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 apa adanya. Beli. Iya. Periksa, periksa, periksa. Ini yang oke? Udah. Wih, ya ora. Mari panas. Yatna, yatna, Ci, dong. Bukan, beli. Saksana. Gusti, jatma nika sareng kalih. Yén jatma, yén memedi, yén donya, boten kemangkin. Jatma donya memedi. Kalih ning musira mata dadi manusa. Mana wisa jaro jademi. Tiang jelema. Aduh. Wah, baru sing berangkat bagian dari Gusti Patih. Ya, lemo. Yang lemo. Yang lemo. Nang tolih dut batis. Ati sing bakat cang limane. Nang tolih dut batis nih. Kambang itu di dahan kambang. Oh. Enak san Gusti, diajak. Loh. Kéngkén, Rai. Nak ngudiang. Kenehang mémé nak jak telu wis ngapat-ngapat dadi ke pura dalem, nak kéngkén kenehang mémé jak telu né. Tawangi. Kéngkén. Noda ada anak cenik. Wéh, adi alit di kang telu. Dah. Ya. Mara gelah usut. Adi jeg seriang-seriang dulun kalau gelah. Ada rasa api. Ada rasa rindu, ada rasa cinta. Ada rasa nano. Rasa nano-nano. Manis pahit, rasa masin. Manis kenyem. Tawangi, Rai. Kéngkén. Nak cenik main not nyik kelapat-kelapat. Adi nak cenik. Mémé nak alih nak. Man, adi kéto. Né ngudiang mah pempes polon main. Polon. Cari orang polon. Adi mah pempes. Wih, ya. Pempes ni kancut ada. Adi nak cenik orang dong. Kecil-kecil cabai rawit. Do baré negak, yén nak ninggal do baré negak. Oké tuh. Alek tuh lu mesti. Sajan tuh. Petani, kocap, mesti, ampun lié. Né ci mara perwadan. Né batis gelah né gelah suba matangi. Énten perwadan lu kita. Udah bisa Gusti. Batis né to, bapak diuduk berarti to. Cang kadén cang masila tawangi. Oh, kéto. Yé, nak amoné cenik né bedik langkain, kita cara nyai né cara barong lanung. Yé, nyarang beli barang lanung, nyarang beli barang lanung, nyarang beli barang lanung. Cara cacing kebes. Aduh, belah, belah, cacing. Adi mabaju gajah. Masa masih gajah. Cabut aliné masih gajah. Jeneng aliné anyar arep lampah. Mai, mai, mai. Éngkén. Adi ja pang-pang orangé. Bes kéné-kéné jegégné, masa kéné jegégné orang pang-pang. Oh. Apa tuh, kéné, né mau baju selem tuh ganti tuh. Tuh, tuh. Ah, ci jadi mang gending mut, ci jadi mang gending. Itu tolih, tolih, tolih mut né. Tawangi. Oh, cara lelawah. Lelawah matempelan itu, Mat. Yén lelawah mandolsol buah kedua, kedua penyah. Nah. Apa ini penyah? Betén duur penyah. Panas lelawah, eh. Kadéné raga sing bisa nyautin gending, Mat. Aja. Nyén ané magending busa itu. Tuh, tuh, ané ganteng terakhir. Ah, né bagus, nih. Nda bali mabaju putih. Goban beli ganteng mawibawa. Demen pesan tiang nampingin beli. Mara kenal suba ngajakin melali. Sing jam bali. Aja lelaki klep bawi cincin. Jangan kenal, bakal jengit segala ya. Cil, jasa bali kan baju gadang tuh. Janganlah kalah. Alasan nanti ya. Selesai kok cang yang begal. Nah, lagi dari begal. Ya lagi begal, ya lagi begal, ya lagi begal. Boyo aja begal. Yang makin atas niki. Nah. Yén luh napi waria napi kedi. Maksudnya orang bencong, orang bencong, orang bencong. Ah. Kamu itu ya. Cek, cek. Déwa Ratu. Terus ceng-ceng ulah. Loh. Engkel li. Laki apa perempuan? Apa anu? Jangan gitu sama wanita, tahu malu, ge. Oh. Ge kan wanita, Li. Wanita ya? Iya. Boleh pegang nggak? Boleh. Ah, malu ah. Duh, nak lu koné, Dut. Lu koné kok. Déwa. Aduh, nak lu. Engkel. Apa itu? Uli di malu pipihné sanget munjuk. Yén tekan cara cing siap. Obong sama mirip liu di kutu. Tapi si kutu orang lain. Arah kiri berjalan di karo aku. mesmocing. Ayu si putri, si putri, si Neng Panggung, aku yang menari, aku yang bernyanyi, goyang ini, goyang ini, goyang ini, goyang ini, ser, ser. Ser. Santer. Aduh. Les, les. Kalah, dia pesu jani luh jani begini. Tadi ini raga kalah. Tadi ini raga kalah, jangan lawan. Main malu nenek. Céléng nih main, main. Nek kan udah kuning ai. Au. Nggak rusuh jelema né. Adi gitu. Jadi apa gending kan? Nah, jadi coba gending ketawa bisa ya nyawa. Apa ya kalau barang itu? Pesuang lah, pesuang. Baja ngawag, ngawag Bali mamunyi, gaé baja tiang sing mati. Nyarekan anak dogén bisa, ku sing tau tekén déwék padiku. Kéngkén. Jaja séla sumping keladi, biu kayu nasa lima. Suba tua nunas idaman melali, sabilang petu aku nak uno. Wah, patua telu, panak telu, panak telu, panak telu. Dot gedang. Wéh, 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 wéh. Donang, donis. Ané bajang-bajang jadi tu, ané tua-tua jadi lais. Lawan, lawan dia, lawan. Cik kan, tuh, terus, gini. Gini, gini, sudah nih, ngeling gini. Sudah, yang lagi mau gini. Oh, kan ya. Gini, dan bisa. Ih. Betul, ya. Wéh, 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 wéh. Jak lu, jak lu, jak lu, jak lu, né, kéngkén, né, kéngkén, né. Apa ya, alih main, cemil, né, gua malu. Banyak kunci. 200. Banyak, banyak. Wéh, ngoyong malu. Nah, wéh, bangun ya. Ngomong dari pesu. Au, au. Boleh lebih dong, gitu, nah. Apa, sedawang. Sinampura, sinampura, niki ganti kemaya sinampura. Magadékan, magadékan sambil magadékan. Telu sing taén kéto. Malih tanah, malih tanah, malih. Yén bos, kan tabuh, tabuh kéto-kéto nomor satu. Gusti, sampun niki. Kalah niki. Ya, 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 ya. Éh, ci nang ngudiang rada guduk jak dado ciné. Arian bukan itu sampun. Error. Saya langsung buat kopi kok sajan kena nenen jegég di danginan tuh. Sané tangen itu wéh Déwa Ratu. Jegég pulang ngayang-ngayang kadi widya. Titiang manganten. Ai, ulap matané. Kadi rasa muduh paling anak putih, mangihin anak istri. Pura-pura jual mahal. Pura-pura jual mahal. Aé amas né lo, amas né lo. Awang jani. Bisnis, ah. Tuh. Sekali dirayu. Ayo, sayang, lihat, lihat. Sayang, mangkin satria lu. Duh, adi, adi, jegég. Tulungin, tulungin, tulungin anaké kebeli adi. Gelas wangi. Oh, gitu. Pas gitu, tak bagus, né, Rai. Saja. Ada rasa nano-nano tuh. Sing, sing, ada cedok lo, pasti jual, ingat, ingat, ingat. Gelis, gelis, ambil. Adi. Sing titiang beli. Adi kéto ja beli. Nang mai tepaekan ragan i déwa né. Nang mula beli jeg dot sajan dot ngetél beli. Pang prasida ja beli majatu karma ngajak angan i déwa né, Adi. Lagi nganten, tawang. Lagi nganten. Gelisin, gelisin. Lagi nganten. Api malih antian. Nah, jadi jeg, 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 jadi. Adi, yén amoné kadi rasa listu ayun i déwa né. Tan péndah prasida mulané badan apa dané ngalah urang sari dini di Mercapada. Apa lagi déwa pang prasida di medon jaga ngajak. Kuala bisa ngorang. Kuala déwa. Napi kekayunin. Nang sugih nang di Kediri Raja. Nggih, Pak. Ada baju, beli mobil. Yén mumpung beli nagih makerab kami sareng titiang. Wénten yén pinunas titiang sareng beli. Apa nagih déwa? Pirangan, pirangan dulu. Doi déwa nagih bulan bintang mata naik talo jaran sing prasida. Nagih beli. Lér sandi. Lér ading bulan matahari. Titiang cuma nunas, sama ané tempat tiga ada pinunas titiang beli. Sama, sama, kali itu ada sama. Sama kaki déwa. Udah kena kita golakkan lagi sama. Prasida pun beli lakar. Elah, tangan, elah. Boya jani naterah titiang nunas. Dumun, pirengan dumun babaos titiang. Langkah di saksi aja dano né nah. Napi nika sambuk nika? Sambuk matupat telu ané tunas titiang. Pungawan Prabu Airlangga, anggén titiang panjenengan. Né, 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 né. Tiang kadi puniki sinah satu puniki. Itu wicaranya itu, Bli. Tawang, Bli. Sambuk sirah Ida Gusti Prabu. Akeh men. Ampun kayun Gusti. Apa? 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 Bungalan Prabu Raja Pura. Anggon Nyai bejek jagat itu. Done Nyai ngedek kakak. Wakil mula sebenarnya wantah Nyai mula kata-kata palu nagari. Hah? Wantah mula niken rambut Nyai. Tawang. Rahanya ayo. Lalu. Rarungku. Rarung, Nyai Rarung. Jangkah jumangkah saja kita oke ujar saja. Adi rasa langgana jangkah jumangkah. Wani-wani kita ring. Wes permada nagih pungal Ida Sang Prabu Lalu. Wani kita orang ngerti ya. Lang, lang, bek, bek, aku pene. Itu apa masalahnya? Deh, Prabu Airlangga. Patih Madri, Patih Madri. Wah, kita Patih Madri. Benar. Yén sekan cai mawisésa, cetokan dini kawisésan saya, paksa ulah munyi nggih cai. Aduh. Apa, apa, apa saja. Ayo, waktu kita ke ujar jangkah jumangkah saja. Apa? Wakil mulu si kamu harus dapat kulit darahnya ini. Apa, apa, apa orang? Yang diastu ngeneh penumpang niku. Jani kudu ada sing ngundang. Jani sanak, jani pang tau. Rarung nyai kéto masih nyai. Né bulung aké. Tabeng wijaga diri raja. Sing kal mundur uling diarep nyainé nyang setapak. Jani rasa keperluan kurang terarung. Jani bedekan kawisésan saya, yén setan saya mawisésa. Jak lawan, jak lawan, lawan, lawan. Aku tidak. Ya, lu ya. Aduh. Apa, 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 jani. Jani mati lakar. Magut lagi wisésan. Sasana! Lawan, lawan, lawan. Tuh, ketagih, tuh, ketagih. Wah, foto, wah, foto, tulisannya nih. Coba merasa, merasa. Hah? Kondén kena rasa bapak. Kengkeng. Rasa. Aduh. Tuh, iya, bodoh banget saksiannya itu yang menari, bangun. Pesuang, pesuang kesaktian lo jani. Oh, bener, bisa nggak ulung. Eh, Madri, cai. Konten bagus. Do, dan cai kena tapak, cai yang mundur. Patih Madri, cai. Tinggalin jani kawisésan waké ya. Eh, kawisésan ni rarung jani pang tawang, cai. Sampun amat, cai. Eh, saja kesepakat bungut ini. Lautan. Madri mula lakar. Magut kawisésan. Nadi apa, Nyai? Lautan. Yatno, yatno, Gusti, yatno, yatno, mangkin lawan, lawan Gusti, do jerih, do makirik. Jani, Bang. Tinggalin kawisésan waké ya. Kengkeng, kawisésan ni rarung jani. Jaga siapa? Jani pang tawang, cai. Mangdané ten kasiap tangkis, siaga-siaga Gusti. Saksana! Eh, wah. Wih. Eh, wah. Hujan rajane. Wiakti rarung mijilang kawisésan. Yo. Titiang. Yo, kawisésan. Yo, cituna pariyatna. Inggih. Kema caine natasang menadi apa niten rarung. Cik, apa jadi? Bener. Yakti, yakti, Gusti, yakti, Gusti. Aduh, rarung nih, Gusti. Gusti. Iya. Aing, aing, Gusti, aing, Gusti. Aing mawisésa. Rarung. Dong dadi liak barak po kita. Eh, rarung? Madri mula sing kal mundur setapak uling diarep dah. Madri mula bani mampus. Bani palak darep. Rarung! Antos-antos kawisésan iki, I Madri. Ayo. Nggih. Yo, cituna pariyatna. Nggih. Rarung! Jani sing pariwangde tan pariwangde. Madri buka kal magotan mula kawisésannya ini. Lautang Gusti, lautang Gusti. Lurus, papak misalnya. Hah! Nggih. Rarung. Ya, sini gerak-geraknya. Ya, dulu, ya, dulu. Eh, jani mati, ya. Iya, dulu, ya, dulu. Sedayang, sedayang. Lurus, lurus, percaya. Saya apa, Supati? Betul, aku tahu saya apa, Supati. Iya. Oh. Gusti. Kawisésa karura kawinangun wénten di rarung. Dah. Gusti, Gusti. Sing mempan, sing mempan. Sing mempan. Nggih.